zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog Neej Neeg Channel. Hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias niam txiv txoj kev hlub, uas yog tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog mus mloog tus me txiv tsev ntawm no zaj neej neeg thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb tus me txiv tsev ntawm no zaj neej neeg yuav txaus tu siab npaum li cas. Yog li ntawd kuv yuav pib xws li nram qab no. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug tub hlob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj peb tsib leeg me nyuam. Kuv ces txawm yog tus me tub hlob kiag. Ho dhau ntawd ces kuv kuj muaj peb tug muam thiab. Thaum uas kuv muaj peb tug muam tag ces kuv niam kuj los muaj ib tug kwv yau uas yog kuv niam tus me tub ntxawg kiag thiab. Raws li kuv niam tau hais rau peb hais tias, lub sij hawm thaum uas kuv me, thaum ntawd kuv niam nyuam qhuav muaj kuv thawj thawj tug yog me nyuam xwb. Thaum uas kuv niam muaj kuv nyob rau hauv plab, lub sij hawm thaum ntawd mas kuv niam sab thiab kuv niam nkees kawg nkaus li. Kuv niam ces niaj hmo niaj hmo ua npaws, ib tug npaws tag los ib tug npaws tuaj, thiab yeej noj tsis tau ib khawv mov, noj mov thaum twg ces ntuav thaum ntawd. Ua rau kuv niam mas yeej tsis muaj ib lub zog. Thaum no kuv pog thiab kuv yawg nkawd los kuj hais tias, no yog mob me nyuam xwb ces kom txhob nrhiav tshuaj thiab txhob noj tshuaj, tsam ib pliag ces ho lam muaj teeb meem rau tus me nyuam hauv plab. Thaum ntawd ces kuv niam ces yeej uv li uv xwb, yeej tsis noj ib lub tshuaj, yeej tsis noj ib yam dab tsi, tsam ib pliag ces ho muaj teeb meem rau kuv thiab. Thaum ntawd ces kuv twb muaj peb lub hlis ces kuv niam mam li tau zuj zus, thiab kuv niam mam li noj tau mov zuj zus. Ho thaum uas twb yuav txog lub caij kuv niam los so, thaum no mas kuv niam mob plab tau tsib hnub tsib hmos mam li los tau kuv. Thaum tau kuv los txog tau peb tag kis xwb, ces kuv quaj quaj thaum hmo ntuj kawg nkaus li, ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej tsis tau zoo pw, yeej tsis tau ib tug dab ntub. Thaum no kuv txiv lawv niaj hnub mus ua teb, sab sab los txog los ho tseem yuav tau los puag kuv tsheej hmo tsheej hmo. Niam puag puag ib chim ces txiv ho puag, txiv puag puag ib chim ces niam ho puag, sib hloov li no tsheej hmo. Nyob rau lub caij thaum ntawd ces kuv niam tseem nyob nruab hlis thiab. Ces kuv txiv yeej yog tus puag kuv ntau xwb, rau qhov hais tias no kuv niam lub cev tseem tshiab tshiab ces kuv niam zaum tsis tau tsheej hnub tsheej hmo. Ces kuv txiv txawm yog tus los puag kuv tsheej hmo tsheej hmo. Thaum ntawd tseem me me ces tsis paub hais tias xyov yog mob qhov twg los xyov yog ua li cas. Ho nruab hnub ces kuv ho pw kuv ntsiag to tsheej hnub tsheej hnub, ho hmo ntuj ces kuv ho quaj tsheej hmo tsheej hmo. Ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej nyuaj kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej tsis tau ib tug dab ntub, ntshaw ntshaw tus me dab ntub kawg nkaus li los yeej tsis tau pw. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm mus saib yaig rau ub rau no. Tus hais tias tshuav li ub li no kho tag los kuv quaj kuv npaum li qub. Tus tod hais tias tshuav qhov no los kho tag los kuv tseem quaj kuv npaum li qub thiab. Thaum no ces tej neeg zej zog thiaj li hais tias, no muaj tej txhia me nyuam ces yeej quaj quaj taug li ntawd. Nws quaj hlob xwb, nws quaj quaj thaum uas nws loj kiag lawm ces nws yeej tsis quaj lawm. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb kho kho kawg kev, ces nkawd twb tsis pom qab ua li cas lawm. Thaum no ces nkawd thiaj li kav liam lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv txawm niaj hmo niaj hmo quaj li ntawd, ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej tsis tau ib tug dab ntub li. Ua thiab ua li ntawd los txog rau thaum uas kuv twb muaj ib lub xyoos, thaum no ces kuv mam li tsis tshua quaj heev lawm. Muaj qee hmo ces kuv kuj quaj thiab, tab sis muaj qee hmo ces kuv kuj pw kuv ntsiag to lawm thiab. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd thawj thawj tug me tub hlob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas hlub kuv kawg nkaus li. Kuv niam ces cia kuv noj mis loj loj kawg nkaus li. Thaum ntawd kuv twb muaj ib xyoos lawm los kuv yeej tseem noj mis. Thaum no ces kuv niam twb muaj tus yau, kuv niam twb los so, ces kuv niam kuj tau ib tug me ab ntxhais thiab. Los thaum no kuv yeej tseem nrog tus yau noj mis txog twg. Ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd txawm cem cem kuv niam hais tias, no kuv twb loj loj lawm es kom txhob hlub hlub kuv, es txhob pub pub mis rau kuv noj lawm. Los thaum no ces yus yim loj ces yus yim dwb lawm thiab xwb. Thaum no ces kuv yeej nyob hauv kuv niam lub xub ntiag tas li. Thaum twg yog kuv niam puag tus yau ces kuv yeej los txeeb kiag kuv niam lub xub ntiag. Kuv yeej los thawb ntiag tus yau kom kuv niam puag kuv xwb. Ho hmo ntuj pw ces kuv yeej pw hauv kuv niam lub xub ntiag. Yog hais tias kuv niam puag tus yau pw, ces kuv yeej quaj tas zaj tas zog, kuv yeej tsis kam mus pw. Kuv pheej ua ua li no rau kuv niam xwb, ces thaum no ces kuv niam txawm pw hauv nruab nrab, ces kuv txawm pw ntawm kuv niam ib sab thiab kuv tus muam yau kuj pw ntawm kuv niam ib sab. Thaum no yog hais tias kuv niam tig mus rau tom kuv tus muam yau, ces kuv yeej tsis tsaug zog, kuv yeej tab zog quaj tas zaj tas zog. Ho yog hais tias kuv niam tig los puag kuv ces kuv thiaj li tsaug zog. Thaum no ces kuv niam txawm tig los puag kuv kom kuv tsaug zog, kuv niam mam li tig mus rau sab tom kuv tus muam yau xwb. Kuv niam ces yeej ua li no txhua txhua hmo rau kuv. Muaj ib zaug ces kuv pog txawm hais tias, no kuv twb loj loj lawm es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho txhob hlub hlub kuv npaum li ntawd thiab. Yim hlub ces yim dwb yim ua mov rau yus xwb es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txhob yuav yuav kuv siab thiab. Thaum no ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd txawm mus pw rau nram teb mus dob nplej. Thaum no ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj li coj kuv nrog kuv pog thiab kuv yawg nkawd mus. Thaum no ces tsaus ntuj zuj zus, kuv quaj nrhiav kuv niam zuj zus. Thaum ntawd ces yus tseem me, ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj li hem hem kuv hais tias, no nyob nram teb no muaj muaj os miv kom txhob quaj quaj, tsam ib pliag ces os miv los yaim qhov muag. Thaum ntawd yus tseem me nyuam yaus ces yus txawm ntshai ntshai kawg nkaus li. Yog hais tias cov laus hem li ntawd rau yus ces yus ntsiag yus tsis quaj lawm, vim tias yus ntshai ntshai tsam ib pliag os miv los yaim yus qhov muag. Ces thaum twg kuv quaj ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd tab zog hem kuv li ntawd tas zaj tas zog xwb. Ces thaum no kuv txawm tsis kav quaj ib suab li. Ua thiab ua, ces zoo nkaus li kuv txawm tseg tau kuv niam zuj zus. Ces kuv txawm ncawg ncawg kuv pog thiab kuv yawg nkawd. Thaum uas peb rov qab los tsev, thaum no ces kuv txawm tsis mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw lawm. Thaum no ces kuv txawm niaj hmo mus nrog kuv pog thiab kuv yawg nkawd pw. Raws li kuv nco tau mas thaum kuv me mas kuv yeej yog tus dwb tshaj plaws cov. Kuv xav tau yam twg mas kuv yeej yuav tsum tau yam ntawd nkaus nkaus xwb. Thaum no ces kuv niam twb los muaj kuv peb tug muam tag, ces kuv niam mam li los muaj kuv ib tug kwv yau. Kuv tus kwv yau ntawd ces ho yog tus tub ntxawg kiag. Kuv niam ces kuv niam muaj peb tsib leeg me nyuam xwb, ces kuv niam txawm tsis muaj me nyuam li lawm. Muaj ib zaug ces kuv niam thiab kuv txiv peb txawm mus tab laj. Thaum ntawd ces kuv pom ib lub me nyuam tsheb thij, ces kuv yuav yuav, ces kuv yeej yuav yuav kom tau. Thaum no mas kuv yeej quaj dhia paj pawg ntws, yuav yuav mas yuav yuav kom tau xwb. Kuv yeej tsis paub txog hais tias cov laus tsis muaj nyiaj li. Kuv tsuas paub txog hais tias kuv xav tau ces xav tau kom tau xwb. Thaum no ces kuv yeej quaj dhia paj pawg ntws tuav rawv lawv lub me nyuam tsheb thij ntawd. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pom qab ua li cas li. Thaum no mas kuv ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li txaj muag rau tej neeg ib puag ncig tag. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias no tsis muaj nyiaj es tsis yuav, los kuv yeej tsis yib li. Kuv yeej yuav yuav mas yuav yuav kom tau xwb. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pom qab ua li cas, ces nkawd thiaj li muab kuv daws tes kiag, nkawd thiaj li coj kiag kuv los tsev lawm. Thaum uas los txog tsev los kuv yeej tseem tsis tau ntsiag, kuv yeej tseem tab zog quaj tas zaj tas zog. Thaum no ces kuv yawg thiaj li nug hais tias ua cas kuv ho quaj tag npaum li ntawd. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv yawg hais tias no, twb yog kuv pom lub tsheb thij es kuv yuav yuav, tab sis no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj es nkawd thiaj tsis yuav xwb. Thaum no ces kuv yawg thiaj li hais tias no, yog hais tias nkawd tsis muaj nyiaj no los kuv yawg mam muab ib qho ntxiv rau kuv txiv nkawd es coj mus yuav kom tau rau kuv. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muaj wb ob leeg yog tub xwb, mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab kuv pog kuv yawg lawv mas yeej hlub hlub wb kawg nkaus li. Tab sis no kuv tus kwv yau ces nws tseem me me, nws tseem mos mos liab ces nws tseem tsis tau paub dab tsi. Thaum no ces lawv yeej yog tus hlub kuv ntau dua xwb. Kuv xav tau dab tsi los lawv yeej ua kom tau raws li kuv lub siab xav lawm thiab xwb. Ces kuv yawg thiaj li muab ib qho nyiaj rau kuv txiv. Thaum no ces kuv txiv thiaj li mus yuav tau los rau kuv. Thaum no mas kuv zoo zoo siab kawg nkaus li. Yuav cas thaum yus me es yus yuav txawj dwb ua luaj li thiab. Xav tau yam no, taij niam thiab txiv tsis kam yuav, ces quaj vawg vwg ib pliag ces niam thiab txiv nkawd txawm mus yuav kiag los rau. Ua ua thiab ua, ces thaum twg yus taij tsis tau, ces yus txawm quaj vawg vwg ib pliag ces niam thiab txiv nkawd txawm mus yuav kiag tau los rau thiab. Kuv yeej ua li no rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tas zaj tas zog. Ho mus kawm ntawv mas tsis tau nyiaj mas yeej tsis kam mus kiag li. Thaum no mas kuv yeej ua ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej swb kuv tag nrho li thiab. Yog hnub twg kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tsis muaj nyiaj es kom cia li mus xwb, hnub ntawd ces kuv yeej tsis kam mus kawm ntawv li thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tsis tau li cas ces nkawd kuj tau muab nyiaj rau kuv thiab. Ho kuv cov muam yau ces lawv tsis tau nyiaj los lawv mloog mloog lus, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li cas kuj yuav li ntawd thiab xwb. Thaum no kuv yog tus hlob tab sis mas kuv tseem yog tus dwb tshaj plaws cov thiab, kuv tseem yuav kuv siab tshaj plaws cov. Sij hawm twb dhau los txog rau thaum uas kuv twb loj, kuv twb muaj li ntawm uas 12 13 xyoos. Thaum no ces yus mam li ib nyuag paub me ntsis, yus mam li tsis tshua yuav yus siab. Thiab qhov twg niam thiab txiv lawv hais tias tsis muaj nyiaj no los yus mam paub hais tias qhov lawv tsis yuav rau yus tej zaum tsis yog lawv tsis kam yuav, yeej yog lawv tsis muaj nyiaj thiab tiag. Thaum no tej lawv hais tias tsis muaj nyiaj tsis yuav no los yus kuj nkag siab thiab, thiab yus kuj tsis quaj vawg vwg li thaum yus tseem me lawm thiab. Twb ua ua puag tom qab no ces kuv twb loj, kuv twb tiav kiag hluas nraug lawm. Twb hais tias kuv yog tus dwb tshaj plaws, tab sis thaum no kuv tus kwv yau loj tuaj, ces kuv tus kwv yau mas haj yam dwb tshaj kuv lawm thiab. Kuv tus kwv yau ces haj yam yuav siab tshaj kuv. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej swb tag nrho wb ob tug tub no. Tab sis muaj wb ob leeg yog tub xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj hlub hlub wb, thiab kuj yuav yuav wb siab kawg nkaus li. Kuv tus kwv yau mas yog tias nws yuav tau ib yam dab tsi los noj, mas kuv niam hais tias, Me ntxawg, muab ib qho kuv saj seb qab li cas. Mas kuv tus kwv yau yeej tsis kam li. Kuv tus kwv yau yuav muab rau kuv niam mas kuv tus kwv yau txhob txwm muab yaim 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 kom lo qaub ncaug tag ces kuv tus kwv yau mam cev rau kuv niam, kom kuv niam qias qias es kuv niam txhob noj. Kuv tus kwv yau mas yeej tab zog ua li no rau kuv niam tas li xwb, thiab kuv tus kwv yau ntawd muab hais los mas nws tseem heev tshaj kuv lawm thiab. Kuv tus kwv yau ntawd los yeej yog ib tug neeg uas cav cav ncauj kawg nkaus li thiab, yeej tsis lam yuav zam leej twg li. Tag nrho peb cov me nyuam ces yeej tsis muaj ib tug yuav cav yeej kuv tus kwv yau li. Ho kuv niam los kuv niam yeej cav tsis yeej kuv tus kwv yau. Kuv niam nyuam qhuav hais ib nyuag lo xwb mas kuv tus kwv yau mas plij ploj plij ploj rau kuv niam. Thaum no ces kuv niam txawm ua twj ywm lawm thiab xwb. Los kuv niam mas hlub hlub kuv niam tus me tub ntxawg heev kawg nkaus li. Kuv niam tus me tub ntxawg mas cem cem kuv niam thiab tau ib yam dab tsi noj yeej tsis pub kuv niam noj kiag li. Los kuv niam mas kuv niam hlub hlub kuv niam tus me tub ntxawg. Thaum no kuv niam yeej tsis hu nws lub npe, kuv niam yeej muab hu me tub ntxawg me tub ntxawg no xwb. Twb loj loj lawm los kuv niam hlub hlub kawg nkaus li. Muaj ib pluag no mas kuv niam tseem tseg ncej puab nkhaus rau kuv niam tus tub ntxawg. Ho kuv niam tus tub ntxawg los ua ua mos thiab dwb dwb rau kuv niam kawg nkaus. Tab sis txawm dwb thiab txawm phem npaum li cas los yog yus niam yug yus ces yus niam yeej hlub hlub yus, thiab yus niam yeej ua lub siab ntev rau yus. Thaum twg yog hais tias kuv niam tus tub ntxawg mus ib qho qhov twg lawm, mas noj mov los kuv niam yeej nco qab ntsoov tseg zias tshwj zias rau kuv niam tus me tub ntxawg. Kuv niam ces hlub hlub kuv niam tus me tub ntxawg kawg nkaus li. Muaj ib xyoo, xyoo ntawd ces peb txawm ua ib cim pob kws ces peb txawm muag tag. Thaum no ces kuv txiv thiaj li muab yuav tau ib lub tsheb cav rau kuv. Thaum no mas kuv tus kwv yau ntawd nws nyuam qhuav muaj 11 12 xyoos xwb, los nws yeej yuav yuav kom tau ib lub thiab. Thaum no ces nws yeej ua lwj ua liam yuav yuav kom tau ib lub. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog tias nws yuav yuav ces kom muab kuv lub rau nws. Tab sis mas thaum no mas nws tseem tsis tau txawj caij thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom muab kuv lub rau nws es wb ob leeg caij ib lub xwb. Tab sis no muab ua nws tug es kom nws zoo siab. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab ua nws tug. Tab sis mas thaum no mas nws tseem tsis tau txawj caij ces kuv yog tus caij nkaus nkaus thiab xwb. Lam ua nws npe tab sis kuv yog tus caij, ces yuav mus qhov twg los kuv yeej yog tus thauj nws thiab xwb. Thaum no ces kuv twb kawm tag mos rau, ho kuv tus muam yau kuv ces nws kuj nyuam qhuav kawm mos tsib thiab xwb. Tab sis kuv tus muam ntawd ces nws cia li tawm ntawv ces nws cia mus yuav txiv lawm. Thaum no kuv kawm tag mos rau ces kuv thiaj li tuaj mus kawm toj nyob rau hauv Vias Cas. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd rau rau siab khwv kawg nkaus li. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem ua pob kws daj muag thiab xwb. Ua ib cim pob kws muag tau nyiaj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej xa tuaj rau kuv tag nrho xwb. Kuv cov muam nyob hauv tsev ces tej thaum lawv twb tsis tau nyiaj, lawv twb tsis tau nyiaj yuav khaub ncaws kawm ntawv los muaj li cas lawv kuj lam hnav li ntawd thiab xwb. Lawv tshwm zias rau kuv rau qhov kuv yog tus tub hlob thiab kuv txawm yog ib tug tub, ces kuv mus kawm ntawv deb thiab ces lawv tshwm zias rau kuv xwb. Thaum no kuv tus me kwv yau los nws twb kawm ntawv mos peb lawm thiab. Thaum no kuv tus muam yau los twb kawm tag mos rau, ces nws twb yuav npaj tuaj mus kawm toj lawm thiab. Ho kuv ib tug muam yau no ces nws nyuam qhuav kawm mos tsib thiab xwb. Thaum no kuv tus muam kawm tag mos rau ces nws txawm tuaj mus kawm toj lawm thiab. Thaum no mas wb ob leeg siv nyiaj, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd haj yam khwv tshaj qub. Raug ua dag ua zog los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej mus ua dag ua zog. Lub niag caij ua teb pob kws daj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej mus ua teb pob kws. Ho lub niag caij uas tsis ua liaj ua teb lawm ces raug ua dag ua zog qhov twg los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej mus nrhiav dag nrhiav zog ua, tawm zias kom tau nyiaj xa tuaj rau wb ob tug uas mus kawm deb. Thaum no kuv saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv dhau heev li lawm, ces kuv txawm xav hais tias no cia kuv kawm nruab hnub xwb, es hmo ntuj kuv twb tsis ua dab tsi ces cia kuv mus nrhiav ib txoj hauj lwm seb puas tau me ntsis nyiaj, es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho ua ntsum khwv heev thiab. Thaum no ces kuv txawm mus nrhiav tau ib txoj niag hauj lwm, ces kuv kuj niaj hmo mus ua hauj lwm kuj tau me ntsis thiab, txawm hais tias tsis tau ntau ntau los kuj tau me ntsis, kuj txaus kuv noj hnub dhau hnub lam nyob li no thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv los ho khwv rau cov yau thiab xwb. Xyoo ntawd ces kuv twb ho kawm tag lawm thiab, ces kuv tus muam yau kiag ces nws kuj ho tuaj mus kawm toj lawm thiab. Thaum no ces kuv kuj los ua hauj lwm ces kuj tau me ntsis nyiaj los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces zoo nkaus li kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis tshua khwv pes tsawg. Ho kuv tus muam yau ntawm kuv ob tug muam li tus hlob ntawd, ces nws txawm kawm txog tog xwb nws kuj ho mus yuav txiv lawm thiab. Thaum no nws mus yuav txiv lawm ces nws tus txiv los kuj pab nyiaj rau nws kawm ntawv. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm tsis xa nyiaj rau nws lawm. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm xa nyiaj rau kuv tus muam yau lawm thiab xwb. Thaum uas kuv mus kawm ntawv uas kuv tsis tau los ntawd, ces kuv tus kwv yau ces ua heev heev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd cia li yuav ib lub tsheb rau nws, rau qhov hais tias thaum kuv mus kawm ntawv ces kuv caij lub tsheb mus lawm. Thaum no ces nws txawm ua heev heev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej kawg kev tag nrho li lawm. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tsis tau li cas, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus daus tau ib lub tsheb cav rau kuv tus kwv yau. Tab sis no tsis muaj nyiaj ces daus xwb, ces ib lub hli twg ces yuav tsum mus them ib zaug. Thaum no mas kuv tus kwv yau lub tsheb mas kuv tus kwv yau yeej tsis pub leej twg kov txog li. Tab txawm kuv cov muam thiab kuv kiag los kuv tus kwv yau yeej tsis pub peb kov, yeej tsis pub peb caij li. Tus ka ces tsheb ces kuv tus kwv yau yeej muab zais cia xwb, yeej tsis lam yuav tso ntawm tej kom luag tej tau caij ib nyuag pliag li. Thaum no leej twg yuav caij ces mus thov kuv tus kwv yau, Los kuv tus kwv yau ces nws yeej tsis kheev nws lub tsheb rau leej twg caij kiag li. Tab txawm yog kuv kiag los nws twb tsis pub kuv caij, yeej tsis muaj leej twg yuav caij tau nws lub tsheb kiag li. Thaum kuv rov qab los txog tsev ces kuv mam pom kuv tus kwv lub tsheb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj mam li qhia li ntawd rau kuv. Qhov no mas yus hais tias no, me kwv ntxawg, muab koj tus kab ces tsheb kuv sim koj lub tsheb seb nws puas zoo caij. Thaum no mas nws yeej tsis kam li lawm, nws yeej tias zoo kawg no xwb mas nws yeej tsis kam li. Yus xav hais tias ntshe nws yuav muab kab ces rau yus los nws yeej tsis lam muab kab ces rau yus kiag li. Thaum uas kuv twb kawm ntawv tag ces kuv los nyob hauv tsev tau li ntawm uas ib lub hlis. Thaum no ces kuv kuj los mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua lawm thiab. Thaum no ces kuv kuj los ua hauj lwm ces los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis tshua khwv pes tsawg. Thiab thaum no ces kuv txawm los yuav poj niam. Thaum uas kuv tseem kawm ntawv ces kuv yeej tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo kawg li thiab. Thaum uas wb twb kawm ntawv tag wb los nrhiav tau hauj lwm lawm ces wb mam li los sib yuav. Thaum no ces kuv poj niam nws ho ua nws hauj lwm ib qho, ho kuv ho ua kuv hauj lwm ib qho. Tab sis no kuv poj niam yuav kom kuv nyaib mus ua hauj lwm rau tom poj niam lawv lub zos. Ces thaum no kuv txawm los hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais tias yog yuav mus los mus. Thaum no ces kuv txawm nyaib mus ua hauj lwm rau tom kuv poj niam lub zos ces kuv txawm mus nrog kuv poj niam nyob lawm. Thaum no ces tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab kuv pog kuv yawg. Thaum no ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd los twb laus laus heev li lawm. Ho kuv tus kwv yau ces thaum ntawd nyuam qhuav kawm tag mos rau ces txawm yuav mus kawm toj lawm thiab xwb. Thaum no ces kuv tus muam ho kawm tag rov qab los ces kuv tus muam kuj los nrhiav tau hauj lwm ua. Ces kuv tus muam kuj los hlub tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv lam yog ib leeg tub xwb los zoo nkaus li kuv twb hlub tsis tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv yog tus hlob kiag uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub kuv tshaj plaws, los zoo nkaus li kuv txawm hlub tsis tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv nyob deb deb lawm ces kuv twb tsis tshua mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ntev ntev ib xyoos ces kuv mam mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib zaug thiab xwb. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu tu siab rau kuv kawg nkaus li, tab sis yeej ua tsis tau li cas lawm thiab tiag. Thaum uas kuv tus muam twb los ua hauj lwm los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, ces kuv tus kwv yau ho mus kawm toj lawm. Thaum no ces tau kuv tus muam txhawb kuv tus kwv yau xwb. Thaum no ces kuv tus muam twb los ua hauj lwm ces kuv tus muam txawm tsis kheev kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb, mus ua pob kws muag thiab tsis kheev nkawd mus ua dag ua zog lawm. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tau so lawm. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tau so me ntsis lawm thiab. Txog lub niag caij ua liaj ces mam li mus ua liaj me ntsis xwb. Kuv txiv ces twb laus lawm thiab los tsis muaj leej twg laij liaj ces kuv txiv yeej tseem niaj hnub mus laij liaj. Muaj ib xyoo ces thaum lub caij laij liaj ces kuv thiaj li mus saib kuv txiv lawm. Thaum no kuv mam li mus pom kuv txiv laij liaj ib tug me lau av li ho tshav ntuj kub kub kawg nkaus li. Thaum no yeej ua rau kuv hlub hlub kuv txiv kawg nkaus tab sis kuv nyob deb deb lawm ces kuv pab tsis tau kuv txiv kiag li. Ces kuv thiaj li hais rau kuv txiv hais tias no tsis muaj leej twg pab kuv txiv laij, kuv txiv ib leeg xwb, ces kom kuv txiv txhob laij es kuv mam li ntiav neeg tuaj laij. Thaum no ces kuv mam li mus ntiav neeg tuaj laij ces kuv txiv thiaj li tau so me ntsis. Txhua txhua xyoo txog lub niag caij ua liaj ces kuv yeej xa nyiaj mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntiav neeg ua liaj thiab. Tab sis kuv nyob deb deb lawm ces yuav kom pab raws li lub siab xav ces kuv yeej pab tsis tau. Thaum uas kuv tus muam twb mus yuav txiv lawm, thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces rov qab txom nyem dua thiab. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais kom kuv xa nyiaj rau nkawd. Yus muaj yus ib lub neej lawm ces tsis raws li lub siab xav. Kuv los kuv kuj tau ib tug poj niam lub siab nqaim nqaim lub siab ti ti thiab. Yog hais tias yuav xa nyiaj mus rau yus niam yus txiv ntau ces tseem yuav ua rau yus ib niam txiv niaj hnub sib ceg. Thaum no kuv yuav xa nyiaj rau kuv niam thiab kuv txiv los kuv yeej nyiag xa lawm thiab xwb, thiab kuv yeej muab kuv tej nyiaj hli xa rau kuv niam thiab kuv txiv lawm lawm thiab xwb. Muaj ib xyoos ntawd ces kuv yawg txawm mob mob kawg nkaus li, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj coj kuv yawg mus kho. Thaum no kuv txiv thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, no kuv yawg mob mob es kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj, es seb kuv ho puas muaj nyiaj, yog kuv muaj nyiaj no los kom kuv ho xa ib qho mus pab kuv txiv nkawd coj kuv yawg mus kho. Thaum no ces kuv thiaj li xa tau ib qho nyiaj mus rau kuv txiv coj kuv yawg mus kho. Tab sis thaum no ces kuv poj niam paub ces kuv poj niam cem cem kuv kawg nkaus li. Kuv poj niam yeej tsis pub kuv xa nyiaj mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kiag li lawm. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj kuv yawg mus kho. Los txoj hmoo tsis muaj ces kuv yawg ho tsis zoo ces kuv yawg ho xiam lawm thiab. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd txom txom nyem kawg nkaus li lawm thiab. Thaum uas kuv yawg xiam ces kuv kuj mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd nta kuv yawg lub ntees thiab. Ho kuv tus muam uas hlob ntawm kuv cov muam los kuj tuaj pab kuv txiv nta kuv yawg lub ntees tib si thiab. Thaum uas peb twb muab kuv yawg lub ntees ua tag, thaum no ces kuv tus kwv yau nws mam li kawm tag. Thaum nws kawm tag los ces nws ho los mus yuav poj niam lawm thiab. Thaum no ces nws los mus yuav poj niam ces nws ho tsis nrhiav hauj lwm kiag li. Ces nws txawm tsis tau hauj lwm ua ces nws txawm los nyob ua liaj ua teb lawm thiab xwb. Thaum no ces kuv tus kwv yau txawm los mus ua lag ua luam, ces kuv tus kwv yau thiab tus niam ntxawm nkawd muaj muaj nyiaj kawg li lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv poj niam wb ces wb tseem txom txom nyem. Ua hauj lwm ces lub hli no ua tau ces twb noj tag, tawm lub hli tod ua tau los twb noj tag lawm thiab xwb, yeej tsis muaj ib qho khaws cia. Kuv poj niam wb ces muab hais los ces wb yeej tseem txom txom nyem. Ho kuv tus kwv yau thiab tus niam ntxawm nkawd ces nkawd ua ua luam. Kuv tus kwv yau thiab tus niam ntxawm nkawd ces nkawd muaj muaj nyiaj kawg nkaus li. Nkawd yuav tau av ntau ntau kawg nkaus thiab nkawd txawm mus ua tau ib lub tsev loj loj zoo zoo kawg nkaus li. Thaum no ces kuv tus kwv yau thiab tus niam ntxawm nkawd txawm tsis tshua hlub kuv niam thiab tsis tshua hlub kuv pog pes tsawg lawm. Thaum no ces luag muaj muaj nyiaj ces luag txawm saib tsis taus cov neeg pluag lawm lauj. Thaum no ces zoo nkaus li kuv tus kwv lawv txawm saib tsis taus kuv thiab kuv poj niam wb li lawm. Yus mus txog mas ntshai ntshai tsam ib pliag yus ho lam mus thov nyiaj thiab. Thaum no kuv tus kwv nkawd ces nkawd muaj muaj nyiaj kawg nkaus li. Nkawd yeej ua tau ib lub tsev loj loj, ib lub tsev ob xab loj loj zoo zoo nkauj, thiab nkawd ces muaj tsheb loj pawg tib lug. Thaum no mas nkawd nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam thiab xwb, ob tug puav leej yog tub tag nrho. Thaum no ces nkawd txawm tsis hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd li. Muaj ib pluag qab los yeej tsis pub nkawd noj. Thaum no ces lam nyob ua ke thiab xwb. Kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd mus yuav tau ib lub pas ntses loj loj kawg nkaus li. Ces nkawd kuj mus ua tau ib lub tsev zov lub pas ntses ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd yeej mus nyob tim pas ntses tas li xwb, nkawd yeej los tsis tshua txog hauv tsev. Thaum ntawd ces kuv pog txawm mob mob ces kuv pog kuj tau los xiam lawm thiab. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsheej xyoo los nkawd yeej los tsis txog hauv tsev li. Muaj ib pluag qab noj los kuv tus niam ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd, nkawd yeej noj nkawd. Nkawd yeej tsis xam pom hais tias tseem tshuav kuv niam thiab kuv txiv li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces mus nyob tim pas ntses tsheej xyoo. Muaj tej zaum ces kuj los txog hauv tsev ib pliag mam li rov qab mus thiab xwb. Yuav los nyob hauv tsev, yuav los pw hauv tsev ces yeej tsis tshua los lawm. Thaum no ces kuv niam ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd txawm muaj muaj heev li ces kuv niam ntxawm los kuv niam ntxawm txawm cia li tsis nyiam kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej tsis los tsev. Kuv niam ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob ces nkawd tua qaib noj los nkawd yeej tsis hu, yeej tsis hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom los tsev ib zaug li. Muaj ib zaug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm los nyob hauv tsev tau ob peb hnub, lub tsev tim pas ntses ces kaw qhov rooj cia lawm thiab xwb. Nkawd los nyob hauv tsev tau ob peb hnub los no kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd twb tsis tua qaib noj. Tos kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ploj kiag ces kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd mam li tua qaib noj thiab xwb. Thaum ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd twb mus txog tim pas ntses, nkawd twb mus nyob nyob ib me tsam tsaus ntuj. Thaum no ces xyov yog ua cas kuv txiv ho rov qab los hauv tsev. Thaum no kuv txiv los txog hauv tsev twb tav su dua, lawv twb noj su tag lawm. Tab sis no kuv txiv txawm tsis tau noj su, ces kuv txiv los txog kuv txiv txawm nug no kuv txiv tus xeeb ntxwv hais tias no nej puas tau noj su? Ces kuv txiv tus xeeb ntxwv ntawd txawm hais tias no lawv twb noj su tag lawm. Ces kuv txiv txawm mus nrhiav zaub nrhiav mov noj. Thaum no kuv txiv mam mus qhib lauj kaub saib ua cas lawv twb tua qaib noj, pom ib qho ntshav thiab pom ob txais ko taw lawm thiab xwb. Thaum no mas kuv txiv tu tu siab kawg nkaus li. Ces kuv txiv txawm cia li tsis noj su, ces kuv txiv txawm cia li rov qab mus tim pas ntses lawm. Thaum kuv txiv rov qab mus txog tim pas ntses, ces kuv txiv thiaj li mus tham tham qhi rau kuv niam. Kuv txiv mas tu tu siab heev, ces kuv txiv txawm quaj quaj ib pluag rau kuv niam tag. Tau ob peb hnub tom qab no, kuv mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces kuv txiv thiaj mam li tham qhia rau kuv, ces kuv txiv quaj quaj rau kuv kawg nkaus li. Thaum no kuv yeej hlub hlub kuv txiv kawg los kuv txom txom nyem thiab kuv nyob deb deb, ces zoo nkaus li kuv twb hlub tsis tau kuv txiv. Thaum no kuv thiaj li hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv txhob tu siab, es kuv mam li mus yuav ib ob tug qaib los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tua noj. Thaum ntawd ces kuv thiaj mam li mus yuav tau tsib tug qaib los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd lam nyob tim pas ntses xwb, tab sis no qaib tuag tuag aws, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis yug qaib. Thaum kuv mus txog kuv thiaj mus yuav tau tsib tug qaib rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nkawd nyob tsis muaj dab tsi noj ces kom nkawd muab tua noj. Thaum no ces kuv thiaj li rov qab los tsev lawm. Muab xav los txog mas yeej tsis tsim nyog yus niam thiab yus txiv yuav hlub yus li. Thaum yus tseem me, yus niam thiab yus txiv hlub hlub yus, ua kab ua noog cawm yus thiaj loj. Tab sis thaum nyias loj nyias lawm ces nyias muaj nyias siab nyias ntsws, ces tus yuav hlub los kuj hlub, ho tus tsis hlub los zoo nkaus yeej tsis hlub kiag li. Muaj ib zaug ces kuv niam txawm mob mob ces kuv txiv thiaj li hu kuv thiab kuv poj niam wb. Thaum no ces wb thiaj li mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum no ces tag nrho kuv cov muam thiab cov yawm yij los puav leej tuaj thiab. Thaum no ces peb sawv daws tuaj txhij, kuv txiv thiaj li piav peb lub neej puag thaum uas peb tseem yau yau rau peb sawv daws tau mloog. Thaum no kuv tus kwv yau ces nws yeej tsis mloog li. Thaum piav los txog rau nws ces nws cia li sawv khiav lawm xwb. Kuv tus kwv yau ces nws mloog mloog nws poj niam hais thiab. Thaum no kuv tus niam ntxawm los kuv tus niam ntxawm cia li tsis nyiam kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ho lawv cov neeg muaj muaj nyiaj ces lawv txawm saib tsis taus peb cov neeg txom nyem no li lawm. Ces peb mus coob coob ob peb leeg ces kuv tus niam ntxawm txawm tsis nyiam peb kiag li. Kuv poj niam wb txawm mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tau ib hnub ib hmos ces wb thiaj li rov qab los tsev lawm. Tau ob peb hnub tom qab no ces kuv niam kuj zoo lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm rov qab mus zov pas ntses lawm thiab xwb. Niaj hnub tam sim no los kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb laus laus heev li lawm. Los kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej niaj hnub nyob tim pas ntses xwb, yeej los tsis txog tsev. Thaum no kuv mus pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas kuv hlub hlub nkawd kawg nkaus li. Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog tias nkawd yeej niaj hnub nyob tim pas ntses xwb, ces no kom nkawd lam mus nrog kuv nyob, es txawm hais tias kuv txom txom nyem los muaj li cas peb lam noj lam nyob li ntawd. Tab sis no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj tsis kam thiab. Txawm li cas los nkawd yuav nyob dai nkawd tus me tub ntxawg. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej lam nyob tim pas ntses lawm li thiab. Ob peb hnub ces kuv tus kwv yau mam li mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv ib zaug thiab xwb. Lam hais tias nyob ua ke ib tse no los nyias nyob nyias. Ntev ntev kuv tus kwv nkawd mam li mus txog kuv niam nkawd ib zaug xwb. Thaum no kev tu siab los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tu txaus lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ua ib siab nyob tim pas ntses xwb, nkawd yeej tsis tshua los txog hauv tsev. Kuv tus kwv yau ces yeej cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnyav zog zog, yeej tsis hlub txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib qho me me li. Ho kuv tus kwv yau ces yeej txib kuv niam thiab kuv txiv nkawd tas zaj tas zog. Kuv tus kwv yau ces yeej tsis hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd kiag li. Raws li qhov uas kuv mus pom xwb ces kuv yeej pom hais tias cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnyav zog zog. Cem ces yeej cem tsis saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd kiag li. Thaum tuaj mus txog tim pas ntses ces yeej txib kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua ub ua no tas zaj tas zog thiab xwb. Yuav noj ib pluag los tseem txib kuv txiv mus ua rau noj thiab. Twb tsis yog hais tias yus tuaj txog es yus yuav ua rau yus niam thiab yus txiv noj. Yus tuaj txog mas yus tseem txib yus niam thiab yus txiv kom ua rau yus noj thiab xwb. Ua npaum nkaus li yus yog ib tug nom. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej nyoo swb kuv tus kwv kiag li. Kuv tus kwv txib ncab ces mus ncab, kuv tus kwv txib nkhaus ces yeej mus nkhaus tag nrho. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces txawm tias kuv tus kwv twb cem cem nkawd los nkawd tu tu siab tag los zoo nkaus li yeej tseem hlub hlub li qub dua thiab. Yus niam yus txiv yug yus kiag ces txawm tias yus cem cem lawv tag los lawv yeej tseem hlub hlub yus li qub. Ho txawm hais tias yus niam yus txiv cem cem yus tag los lawv yeej tseem hlub yus li qub thiab. Yog li ntawd tus me txiv tsev, koj zaj neej neeg kuv muab hais los xaus tso tseg li no xwb. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo los kuv vam thiab cia siab hais tias no koj yuav zam tau lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.